iphat u kipat theina dingin kei hung tao katin. Christa, nahoina naphatna neimusah uvin, nathutheng na Bible thenga kon kasim jing uvin. Tuni hin Hepa, hiche nathutheng kasim u hi nalhagao thenga neidimset diuvin nakhut a kilhanin, Pakai Jesu min thengtah in nakoma kathumin ahi. Amen. Kipa umin lungmon umtah mai taona Pu Joseph a konin ina nei un, Pathen in phatthei boh hen lang. Ama jong hi hiche camp ding isei tuma kona February a kona, ahilou, January a ina sei tan, February lhasung sese jong chu taona a pat thot a lhilonga ana tao mi ahin. Ama hi government officer khat ahi jeh chun office hi dalha theilou a, ikipat nau abul a hung jao theilou ahin. Jan hia chu nilhah langa chu hung lut thei bep ahin. Hitabanga eimi sunga, inam sunga officer kineosah a, lhilong jen a, camp ho mi a dinga eitaopeh thei inei jal un Pathen chu loupina chang hen. Ama tabang hi ho sunga officer nga le gup beh um le ichan gei ham inam sunga jong kikhelna nei inte ti hi kinepna lentah jong kanei in ahi. Jaja um ahi ama hi, Pathen in ama puipeh intin. Chule ja um tia chu iham kiphat lama kichat lam hilouvin, nel tah a ngam sum tah a, nahahsatnau nagentheinau um jongle, ever ready, kigingsa jing ahi, ti kaseidoh nom in. Chule tu chunga speaker eipanpeh u Nu Thethem, ama hi hesoh kei u hin, ama jong hi school bol ahi jeh in, school chapang ho, boarding ho khu, jingkah nilhah a Pathen thu a khoukhah jing, chule phat kihom tho tah ahin. Chule Friday ni hi amau school boarder parents ho visitation day ahin na. Jan hi Friday ni chu jao thei talou ding ahi jeh chun hiche jong chu program ahin vochon un. Tuesday ni chun ahin bol in. Ama jong aboi aboi ahin, hijongle Pakai natohna dinga hun mantam tah ahin peh u ahin, chule aloipa Pu Richard in jong ahin jui kit in. Hiche nute camp manna dinga hi, lha ijat ham masanga, ni ijat hapta ham ijat masanga, taona a nasatah a ana nungdel ho ahiuvin. Mi khat in Pathen natohna dinga itao ham, sum le pai ipohdoh ham, tha le jung ham ipohdoh tengle, ipohdohna hiche natohna chu lolhinna ham, success na ham, itobang na ham ti het kinom hi chu. Taona jong kimanpeh khalou, sum le pai a jong kithopi khalou, tha le jung a jong kiche khalou ahile, anatoh chu a result itobang em ti jong kihet kigolou, kikan khalou. Hilonga eina taopeh hi jeh chun kamit mong mong in kei jong kahung jaovin, nilhah khat beh, sun kah khat beh kahung jao ding ti jeh a hung ham ham ahiuve ti hi kaseidoh nom in. Pathen chu loupina chang hen lang, hitobanga eingailu in jeh u chun. Chule keiho team, Lamdih Kohmu Ministry team te hi, hitia tamthima hon lhingset a um kahiuvin. Ajeh chu tahsa lam damna ngaicha ho a dinga medical lampang boipi loi ka um un. Chule lhagao lampang boipi loi ka um un. Sum le pai mi kitam tah jeh chu khosunga ichena a tohthei thamthei kithopi ding itobang um am ti ho ajou phat le, chu ho jouse team lhingset a kijeh chun. Chu ministry tia chu keiho hin cell phone ministry jong kabol kit in. Tulai vannoi leiset khantou dungjuiya cell phone ministry um kit in. Hiche cell phone ministry a chun prayer for revival um in, fasting prayer um in, chea chu koi hile jao nom jouse jong jingkah sea taona, ahiloule choldo ni sea WhatsApp a group call a kitao ti ho um in. Chukit phat le hiche chu YouTube channel a jong ministry na kitong in, tahsa damna lam, lhagao lam damna lam, nupa seminar, Bible a thugil tahtah, prophecy, chuho jouse hilchetna jong kinei, chuho jouse chu tua hi nana vet uva, subscribe nana bol uva, chukit phat le midang u le nao nadeisah midang ho jong nana tehson a nana hilson ding un Pakai min in kahin temin ahi. Tuni hi tulai tah hin discussion ti chu nute hon jong nahahsat nau, taona ngaichat nau ipi um am tia hi kihoulim khom ding ti ahin. Ahinla phat hi akihom tho behseh jeh chun Ajou le visitation program ho jong um intin teng chule, hitabang chu khel kit u tin. Nute camp ahi toh kilhon in, nu manlutah, phat lukha minu manlutah hi ding ti hi, ken jong presentation slide 24 ho kahin bol in, hiche chu hin sei kati, kasei chai phat le iham tia, phat inei thei le Pu Joseph in jong kamcheng khat le ni a, nute ho tilkhouna ham ipi ham khat anei thei ding ahile na, minute 10, 15 ham tabang, ken jong ama phat ding ana gong in katin. Ipi hile, hiche Bible chang hi ken, kei jeng seh hilouvin, ibon un ana simkhom leu hen kipa um inte. One, two, three. Chondihtah a kalsong nu iti joh diu hi a. Tuna, kalsong pa ti le, eihon, upa lang pang chu kipe mai thei hi, kalsong nu iti diu hin. Numei ching, hi nom sese ni khut ga dom u tia. Numei ching nom lou jo. I um sao sao kilou le. Numei ching tah hi theina ding un pan ana lau tin. Ala hiche hi, sim kit u te. One, two, three. Pathen in athu isim ho ibon a dingin phatthei eiboh peh tahen o. Hiche hin song mantam lupen, Gangte Holy Bible a chun, song mantam sanchi sanga mantam jo, ati khel khel nalai ahi. Nute ho hi namanlut dan hi Bible in aphat lai le ahoi lai a thil mantam pen, manlu pen, asang pen a atekah ahi. Numei ho hi namanlut dan hi, numei hoitah, quality hoitah. Ahinla numei ngol ho vang chu hipon chu, numei ngol ho vang chu, insunga dinga jong, kinahna kiboina, insung society suse, gamsung society suse. Ahinla numei quality nei, numei chondihtah, ati kit in na. Hiche chu song mantam sanchi toh atekah in ahi. Hiche chun, eiho jong numei quality hoitah hitheina dingun, phaten hiche hi nana ngai leu chun, nakidang, kidang tah a, iham kiledohna theina nei ding u ahin. Nilhah khat ni chun, Nu Thethem in sermon hoitah ahin seiyin. Tuchung camp a konin ken jong kahinkho ache masa ho chu ahi titi hitan tin. Athah in panthah kala kit nomin tia thulhuhna neinom ho ahin kou chun. Koima laiya hi ahung pheilou chun kalungthim ana mama jengin nasatah in ken jong lungthim in kakap in. Oho, iti dan a nute hon camp angaichat uva, speaker ding jong ahin lhen uva, taona tamtah jong kinei a, camp angaichat u hi ipi lam camp ahi ding o, social gathering tabang a hitia khatvei vei nuten, an tui tahtah nekhom utin khatvei umkhom ute ti lam pang ahi dom ahilouleh kikhelna tahtah neinom lou ahi ding o ti ho chu kagel in. Ipi hile Satan in nakikhel tahtah, mi nu phatah, Pathen ging, mi pengthah, cha le nao houbunga dinga manlutah nahi ding chu Satan in aja nom poi, nalungchang u chu Satan in ahen e kati nom e. Tunin, eihon jong Pathen koma nasatah a thulhuhna pha inei diuvin Pakai min in kataovin. Chutabanga tuni hin halthahna dinga ipoimo chu nang le kei jong, O Pakai, kahinkho chesa, hitabanga kanampi chu tuchunga pat, tuchung camp hi Kei a dinga, kahinkho dinga, athah a kakisem phatna ding hita hem? Ahile, tu chunga thulhuhna pha kasemna ding hita hem? Tu chung keima kakisem phat lou ahile, Satan in eibonlhun tin, thiden khang kate ti ho jong igel ngai in. Madam nun asei tan, phatna vei ho chu, khosung society a kona hi pam lama kikoi jin. Amaho chu insung miten agavil jiu, insung miten agavil u jong chu gal a kihou ji ahiuvin, an agapeh jiu, an iti gapeh jiu ham mo kati le, molsao tah a buchun chu hitia peh jiu ahi. Anaitoma chu mi hung ngai jongle, khai e, hung hih un, kei atheng lou kahi, atheng lou kahi tia akikou ngai, akikou ahile, lou ahile, sunga se kit nalai ding chu. Ajeh chu, phatna chu suhdam thei lou ahi jeh chun. Hitia chu midang akaison be, akaison be a society a mipi tamtah hiche chun akaiset louna dinga chu. Amaho hi athi phat le thi mai tau hino tia hi. Khopo lama chu bu asah peh u hiche lai a chu kikul jiu chu. Nikhat hi Pakai Jesu Christa hung e ti ajah phat u chun. Amaho mi hangsan ho chun dam ngaichan ahung tauve. Hung lhaidoh leu la, thempun amaho chu adam ahitai ti certificate apeh a, verified abol lou jeh chun, sunga seh le kit ngai ding jeh chun, chedoh ding kicha loi a, ama le le thi den kit ding ahitai jeh chun, hangsan tah in Pakai kom chu ahin bel tauvin ahi. Pakai kom a ahin bel lou le lai a chu thi den ding, phatnatna thi den ding. Jesu Christa kom a ahin bel u le, miho chun Jesu Christa lhun, kom a lhun masanga chu, sunga nasep mai thei nalai chu. Ahile kei pha kahi, pha kahi. David chapa. Nei sutheng in, nei sutheng in, tia hi Jesu Christa kom lam ahin jou le. Phatnatna vei ahi jeh a chu, mipi ho chu kidal sau sau hiti hin. Hiti phat chun amaho chun, jang pat in Jesu Christa mipi tamtah in ajui chu, kei phatnatna vei kahi ahin ti phat chun, akidalse sau sau un, akidah un. Khat pa chun jang ten Jesu Christa kengbul chu ahin jon thei tan ahi. Hallelujah. Amen ti vo. Amen ti phat le, hihen na. Ahi chu, eiho jong, amen ahilou le, hitia sei le. Thusei te ho jong hi, iti ham, ga kisuhat be khat um thei. Chuphat a chun, Pakai, nangin nanop ahile nei sudam thei e, ati ne. Chuphat a chun, henge, ana dam tan, ati. Asudam tan. Chen lang thempu te ga kivetsah tan ta. Na. Tuni nang le kei jong, Pakai anga kiselhah lou a, thulhuhna pha inei lou uva ahile, chonset, suhdam thei lou, cancer tabang, ahilou le, phatnatna tabang, lhagao lam chonsetna, lhagao lam natna chu nathi den ding ahi. Tuni hin Pakai ang nahin bel lou uva. Hangsan tah, speaker hon, altar call eibol u le. A speaker ho vet ding poi. Ijat ve vet ding poi. Pakai ang ibel uva. Houbung le mipite masanga thulhuhna pha inei phat le, hiche chun thahatna eipeh in, chea kona chu thahatna kinei be ti hi. Thumakai hi nalai hi o. Ahi ti hile. Kei jong kathanom behseh in, thumakai tamtah kahin sei in. Ahipeh le, nute quality hoitah, vannoi leiset in angaichat, vannoi leiset kikhelna thei ding, society kikhelna thei ding, city kikhelna thei ding, khosung kikhelna thei ding, minu pha angai e. Minu pha ho chu, quality hoi iti ho chu, mi pengthah, taona potkhom mi, amaho chu, tekah than, tekah nan, Hannah kiti ho. Jochebed kiti ho, lhilung jena, chate ding insunga dinga, tao minu te ho chu, mi lolhing ana hiuvin ahi. Chu jong hi heuvin, leiset in angaichat penpen le apoimo pen chu, minu pha ahi, minu pha neipeuvin leiset chu kajo ding tia. John Wesley kiti ho jong chu, minu pha ngaicha. Ajo, amaho chu, anuteu mi pha. Ajo phat le, Doctor D L Moody kiti ho jong chun, keinu tabang hi um le, leiset a jong jel ngailou ding ti hin. Hichan geiya chu mi dan asei hin. Achateu, phatea khoukhah mi, achate diuva tanlouva tao mi, nachate diuva lhilung jena natao hin. Nikhat ni tengle nachateu chun, nanu taona, kanu taona tia hin. Kikhelna nei teitei tin. Khangdong hinkho, khalah hinkho, kingolsah hinkho chu mihem ngaina a chu aum mong nai. Ahinla, anu in, aneo a kona lhilong a, atao a, itao teng jongle, ichate hi amin hi phatea iphah ngai ti. Pakai tuin kan kachate ding ti jeng louvin. Cha nga nanei le, khat amin sam in lang ama dingin, chom hatao in lang khat aban, aban. Keiho jong hi, chate min min a tao hi kan sei teng le, kaneo lai kageldoh jing. Keiho hi, ucha 10 kahi. Kanu hin, kamin u hi aban ban a ahin sei a ahin tao teng le. 10 kiti chu mi khat chunga minute khat khat tao le minute 10 chu ngaisah le. Sot ji behseh in keiho chu khat lai in kabil kahim in kajamdoh jin. Ichan gei chun hinkho kana mang jin. Kei jong hi sol tah kahi. Ahinla, inu in lhilong jeh a eina taopeh, imin a eina sap ho chu ging jing jeng ahi. Bendal mun a um lai a, khamnathei mun a um lai a jong, hiche chu ging ding in. Hiche chun, Pa koma, Pathen langa kile kitna dingin thahat eipen ahi. Tunin nute hon jong, nidanga nana bol ngailou le, tuchung kema kona hi. Nachateu amin min in, aban aban in taopeh din, Pakai min in kahin tem ahi. Chun, nachate a dinga room a nakikha khum jong chu apha thou nan, natao gin, natao ochang chu, nachaten ajah u chu apha kit in ahi. Chate a umlouna nana chu avel a taopeh in, tulai chu WhatsApp jong um tan na, phone jong um tan, phone a taopeh jong hi bol un. Ahilouleh video call jong bol un lang nachateu chu taopeh un. Hichan geiya chu um thei. Hiche chun minu lolhing tah ahiuvan. Phat nukha minu manlu tah ahi theina dingun. Insung maicham sema, chate taopeh a, lhilung jeh a inei apoimo ahi. Chun, loi khat hi achate toh hun amang khom ji poi. Nilhum kei a lou natoh ham, office a che ham, bazar kai ham, ahilouleh second hand joh ham, mejoh a che ham, nilhum kei a achate neocha cha, anu ngai a ana kap, anu itih le hung tadin o tia galdot jing. In a hung lhun phat le anu jong, hei che doh, che doh, kachim behseh e, ti kit nalai. Ajou phat le ama jong chu bazar lang ham, anatohna lang ham a chu phone jong chu dei banga, hin va man lou chu in hung lhun phat le chu chate chu soldoh phone hin ve. Ajou phat le TV hin ve ti ho jong um kit nalai hin. Anilhum kei a chate toh kimang pha louva. Achaten hung lhun kal ngah le lom phat le che doh ti kit nalai. Ajou phat le chate chu tulai vannoi leiset khantou dungjuiya chihna themna toh school college ahilouleh boarding a sot tah koi. Lha khat ham bep, lha ni ham bep, achate toh umkhom ti ho jong um nalai. Hiche umkhom sung jong chu manlu tah nei hen lang, thupha thuhoi tamtah jong achate kom sep. Hiche chungchang hi kangaito teng le keiho jong hi worker khat akihin. Mission worker chu nahon nahet diu ahin. Lo jong tamlou ahin, lo tamtah jong chu um thou nan tin. Keiho hi, kakisei dingin, achuti behseh ahipon. Chua chun, mission school a ikoi ahile themkhat, eivet khat um in. In a ikoi ahile, en ikipodoh ding ngai jeh a chu, lo lhom ho chun kipodoh jou loun. School ham, mission school ham a ikoi phat le, in a um louvin. Chate chu kum lhung kei kei in. Chuti ni khat ni ni, Jaosang chuti ham, Good Friday chuti ham le, i umkhom ahilouleh, December a exam jou phat u le, lha khat ham, lha ni ham, in a akium bep poi jeng. Chate toh umkhom. Gelkhoh mong mong ni khat ahi. Chate toh hun mangkhom ding. Chate toh hun mankhomna jong hi ahithei ahile, in a mo umkhom khu ahi kit pon. Tulai hi in a umkhom ahile, mi hausa jeh ho chu, achateu in computer ham, tablet ham achom a kivet intin, achaten achom a kivet intin, anun chom a kivet intin, insunga umkhom, bu nekhom, khosa khom ahi vanga, akihou jong umlou, aloi le pai, mun gamla tah a toh, hitia ki text mai mai ti ho jong um in. Chuchu hi pon, nachate toh, na insung mite toh, khatvei vei le, phat mangkhom un lang, chekhom un lang, vadung a jong chekhom un lang, ahithei ahile chuni chule, phone ken lou a, camera kiken ham, Phone i ken jongle, akhoi le, net ho jong chu kha thei ham ti jong um nalai na. Chi ho jong chu um ahi jeh chun. Tuni hin, insunga ichate ho toh phat pha, hun pha iman kit ding. Ajou phat le natural walk iti ho jong hi inei u apoimo in. Chukit phat le vadung ho a kicheppi ti ho jong inei ngai in. Ajou phat le nachate ho hi toh khatvei vei teng le iham kingailutna, kisamkaina, phatah a um theina dingin. Neh le chah jong kipoh un lang, gam a hin picnic a jong che uvin ati nalai ahi. Chea chu minu mipa te ho jong hi, phat a ichate toh phat iman khom uva, hun nom iman khom uva, ichate ho jong ngamsung tah a, ngailut ahile, ichaten eingailutna chu sang cheh cheh ding, ipasal toh kingailutna sang cheh cheh ding, relation hoi tah tah um nalai ding ahi, atin ahi. Chea chu hilouva, minu kahi tia, ichate school kikhen hung jongle kihankhom, nong gen nau ipi ti, jipa hung jongle kihankhom, mai lhai mong mong kha louva, in a um kha le, insunga chu thilpha pol lou ding ahi. Chea chun chapang tamtah le mipa tamtah in insung nom asa pouvin, in ahung lhun phat le, nu in ahouset le ahankhum jing jeh in, hotel ham, noma kihuilhana ding mun ho kicholdo anom ji tauve atin ahi. Christian home hiche ahi. Nu in achate ham, ajite ham, ahankhum jinga, amaho ngainom lou ding thu aseikhum jinga, thilpha khat abol jongle thilpha abol ho chu seiphatpehna lam hitalouva, hitia chu kipa je don louva, hankhum jing abol ahile, ajipa in jong insung nomsa lou ding, achaten jong insung nomsa lou ding, insunga um sanga loi le gol kihuilhana thei ding, park iti ho ham, ahile tulai a ipi ta football pehna abol ji ho khu kium a. Turf mun kiti ho na, park kiti ho khu aphat hin mang jom ding. Tin chule mipa ho chu insunga che jeng sanga avale le ahile, lhepna khat hung lut kit ding chu. David in Uriah kisil amu tabang ho jong chu um nalai chu mipa te dinga. Kanu jong hahsa behseh e, achuti le kiti tan ti ti. Lunggel jong um thei jeh chun, insung nom semna dinga chu, mai lhai a, kipah a, ji chate houpi dan them a, Pathen ginga tao a, hitabang phat ho chu inei u poimo e, ti ahi. Kihankhum le kihousetna insunga chun, chapang akap jin, chea chun chapang khohetna thijam, hilai a akhoh jamna, lunggel ho chun, lung-oi louna le, kipa thei louna le, iham kichatna, lhahsamna pohgih in adelkhum in, chujeh chun, nute ho namel uva, nisa bangin vah hen. Kihankhumna, lung-oi louna thei ding neiya, kinel jing, chu ho jouse chu ibol lou diu ahi. Kinah le kihouset hi chate lungsunga chu muchi phalou tah, insung hoi, society hoilou tah isem u hijeh chun, insung broken family ahung hi phat le, ihoubung hung se in, iveng sung hung se in, igamsung hung se in, ilhangsung hung se ji tan ahi. Amasapen a, igamsung, iveng sung, ilhangsung, houbung sung semna dinga hi thil neocha khat insunga chu hung kipan ahi. Mei khet jang khat in lhang lentah a kah e kiti jong um thei ahi jeh chun, insung kipah tah a chenkhom hiche hi igot tei ding ahi. Hiche ho cheng cheng jeh ahi, upa jong chate kihom a, kikhen ta chu. Anu in chapa khat, pa in chapa khat. Hitibang hi tamtah igamsung inamsung a um in. Hiche ho hoilai a hung kipan ham itile, akinah nau hi athupi lou di dan chu. Ahinla hiche chu hung kah be, hung kah be na. Pastor pan asei jin, Pathen apan lou a, kineosah ijil lou ahile, Colgate toothpaste ga mehdoh dan maimai a jong kinelna hung kipan thei ti chu dih mong mong. Hiche chu hijeh chun, hiche ho jouse hin Satan in panla louna dingin, nute ho taona ipot thou uva, minu manlu tah hitheina dingun pan ilah u poimo in ahi. Hiche a chun insung jong, inchen jong, building jong hi kaiset thei chu poimo khop mai. Chen, nu kipa thei chu insunga dingin damtheina ahi ti ahi. Minu chu kipa le lunglhai tah a um jing ding ahi. Lunglhai le kipah tah a um jing chun a insunga dinga damtheina ahin, hiche chu ama tahsa ding jenga jong adamtheipi ding ahin, Christian tamtah lah a jong phattheibohna khat hiding ahi. Nu chu kipa jeh, lunglhai jeh anei a, lunglhai a um jing ahile, insunga chun kipana boruak hui ahung lut in, hiche kipana jeh chun nu jong chu damthei ding ahin ahi. Kipa jeh hetlou ahile, damtheina jong hi asuhse in ahi. Iji toh kinah jong hisam lou, koi veng sung toh kinah jong hisam lou. Tekah thun jingkah hung thou le, as, tujan chu iti, kei anu, kangong kadel he in tia. Anop louna ding le, lung-oi louna ding thil neocha na. Chupou chun ngan, katei, damsel a Pakai in jing eithosah a. Katei tuni hi, kahinkhoa ning nikho khat Pathen in eipeh be tia. Thil chu a negative lam hilou a, a positive langa, ahoi lama, kipana ding jong hi eihim le eihin kisem khat thei. Hijeh chun Pathen ginga insung kipah ho chu, insung damtheina ahi, hiche chu phat nukha a minu manlu tah ahitheina ahi. Hiche kipa jeh jong chu Pathen a kon ahi na. Tunin, hiche camp kichai a kona, jingkah seh le Pakai a kona taoseh hilou. Bible chang khat le ni chomcha khat jongle gasim a. Eiho phat le tao a. Ahile, nahinkho lhumkei a, ni lhumkei a nakipa thei ding ahi. Paisa tamtah in achoh jou lou. Damtheina, ahiloule, iti sei ding ham, damtheina, kipana ho hi Pathen a kon ahi. Inchen, sum le pai hao jeh le building room nom ahi jeh ahipoi. Hiche tobang kipana insunga chun chate a dingin jong lunglhaina ahi. Nute kipana lunglhai mel a chun apasal le achate chu thahatna apen. Chate a dinga kipana thuguh ahin. Hiche chate chu loi le gol agapol uva, agachedoh teng uleh, aloite lah a jong gol chungchonna, nu mai lhaisel a kipa tah a insunga hung potdoh ahi jeh chun, agol lah a jong na, agol le paite a dinga missionary tobanga thilpha seijou lou, ama mai le mel a chu amu diu ahi ti chu. Nupa jong khatvei vei teng le kampau phalou ho jong selmang ngai in. Ahilouleh, nute hon jong, ipasal hoilouna jong chu, inung langa isopite lah a lhut lou ding ahi. Inungsangte ho, kampau khat le ni ahoilou jong aga seikha maithei. Ademset mong jong hilou. Eilungthim phatlou jeh a, kanung lang jong nei noise mong mong u hite nei hou tia. Aseina chunga hap be ti ho jong um thei nalai. Chuho chu hilou va. Thil phalou asei kha tah jong ahile, chuho jong chu iselmang nalai diu ahin. Tia chu, minu lolhing tah chate dinga, numan tamtah ahiuva, pasal a dinga, numan tamtah ahiuva, houbung a dinga jong numan lutah ahi theina dingun. Tuni a hi athah a pan ila athah kit diu. Chuhin, nute kipah thei tah dinga chu, insunga hi damna dihtah um thei ahi. Chule sum le pai man chungchang a jong hin, themkhat seminar type thim jong ahi mai in. Chu hi phachom ding ahi jeh a kahin lhen ahi. Sum le pai man dan jong hi akithem lou jeh in. Nu tamtah sum le pai hao mama, apasal chu sepai officer 80,000, ahilouleh, lakh 1 val hin lou. But ahao ahao. Hung pension ta. In bahar a um jong um nalai chu. Chea hi sum le pai man them jong hi poimo dan dan hi. Keiho worker lah a jong. Amin chu gasei dan katin pastor pan hedin. Ajinu chun apasal hetlou a sum le pai hoiya la, hoiya ipi marup ana bol la, ipi ham abol le. Bat tam val in mission a jong natong thei lou a. Worker hina jong chu adalha ding. Chutabang chun minu te ho jong hi sum le pai a hin nasatah a ichih thei u poimo ahi. Ichih thei lou le sum le pai ijat kimu jong le kining hinna um deh deh lou ding ahi. Chule chate ho jong hi bazar a ivale kom jong le nachate ho chu abon bon in pui hih un ati un ahi. Hichu sum budget kining hing lou. Ihopto ding ho chu, ichate in pui kha ahile, adei un sei ahile, sum chu ki defeat jeng ahin. Loi khat chu sum amu ding jeh a, bat ana kilah masa. Sum ahung lhun phat le, bat asah kit le, ajah kit na dim lou, bat ma la kit ngai na. Chuchu keiho Sabbath school lesson a kana jil un. Chuchu kisei le, hoi, hoi, bat iti sah kit diam, ti ho jong um nalai chu. Bat neilou a iti um ding ham, ti ho jong um thei nalai. Chuchun, nute ho hin, sum le pai amu ahile, achena ding chu phaten jihdoh hen lang, hisap hen lang, insunga poimo, akitoi cheng le hiche hi, akilhasam in. Tu chunga sum inei kit phat lou le, ichot masat pet ding hoi ti ho chu, jihdoh hen lang. Jihdoh hen lang. Ajou phat le, athil jihdoh ho chu, asum chu chu vetdoh hen lang. Vet be kit nalai hen, thanai mo o, ti hen lang. Phaten. Tin chule, che ho bou chu, gachol e, atin e. Sei di tamtah um in hijongle, kin sei sao kha ding hijeh chun, abana program akinot louna dingin. Hiche chun sum mat dan jong hi mi nute ho hi ithem thei uva ahile, na loupi tah asem ding ahi. Iman them lou uva ahile, insung kah kinahna kinelna thei um nalai ding. Chun kichei jong hi aphabep in, kichei angai in. Eiho hin cinema iveuvin, album iveuvin, film iveuvin, adehset a kolte ho ivet phat le, kicheina hi anasa mama jengin. Kichei hi phatea ivet ahile, milim ho ho ahi kati nom ahi. Ana bat loi, abila bat loi, Meitei ho kichen ding ho ve leu chun, sana hi ho khu, aneilou ho jong hon mi agavai chu, agavai chu. Sana hi bol dinga marup bol mong mong jong um un ahi. Meitei ho, milim ho ho culture hi in jui jep jep u toh kilouvin, tuni hin Pathen mite ho vang chu, chutabang chu ihi diu ahipoi. Che ga ve leu chun, kicheina hi aval behseh jong um kit nalai hin. Chukit phat le, chu hi, sana ho le ham, song mantam ho ahi. Eiho hi kit phat le, pon, numei pon ve hi, kagincha sang a mantam le. Na. 20,000 lang jong man um a. 30,000 lang um e ti. Chua chun ve phat le, kilesahna pi chu a. Meitei pon ve bazar a 100 man hin vet ho chu. Ta kive chu. Satan natoh chu. Mantam tah in kivon uva. Almirah a koi u ipi ham pha chu. Jucha na pe se ding. Van jong hi kipap val a tamtah tah kikoi in tin, i kivon na jong hi behseh lou. Mi ga pe ding la, pamai kisa. Na. An kikoi khol ti. Man a mantam thei. Mi ga pe ding la mantam jep kisa. En la, kum khat kum ni lam i vet hita. Kichim ta. Che jong kha ve behseh min ei muchim tan te kiti. Mi pe ding jong khal kilou lai. Ti jong thei lai. Che ho jouse jong hi Christian minu dihtah ho chu i bol lou diu ahi. I seidoh nom chu Bible in iti komu uvem chu hi veu hite. Chutabang ma chun numei ho chu adol phabep in kijem u hen. Kiphalam khen chan, gingeh chan um u hen. Sampheh jep pha, sana tuikok chang chule thil mantam a kijem louvin. I kijepna diu chu ipi ham che ga sim khom u te. Song mantam tuikok chang, ahilouleh manpha phan kijem un, eiti pouve. Chua chu kijem hih un. Chua chu hoiya hung kon ham tile, Baal maicham ana bol ho, Old Testament laiya mi phat ho che dan chu. Satan in ahin manpeh a, tulai vannoiya mite ho lah a jong hung chepeh ahin. Tunin nang le kei vang chu, i nei kham kham hi thengtah a kisuhtheng a. I nah ho, bilba bat hi o behseh jong kamu pon, kipa um kasan. Chua seminar jong nana nei kha u tam kahepoi. Tamtah kikhai leng lung um le chu kasei ngam lou ding ahi. Ding ahi. Imam lou jeh chu, nana hetsau hijongle, avel a ihet diu kasei ahin. Abana, ipi ham asei kit le, thilpha bol in kijem leu, hiche chu numei ho chonna ding dol tah jong ahi, ati. Chena ban kit a chun, ga sim pha kit u te che hi. One, two, three. Henge, sermon jong ngailouva kichen seh a hoitah a sei. Minu manlu tah ahiuva, Pathen ging mite ho chu, hiche ho hi manlu tah a kijem ding pouve. Chea chun nute ho, tunia iseidoh nom u chu, lungthim a ngailutna toh kineosah a, Pathen mite lopthemna, mite ngailutna, natoh phan kijem jo hen. Pon mantam tahtah ho, sana mantam tah ho, sana khi ho, najipa koma sana khi neisempeh loule kakinungle kit ding ahi, ti ho chu seisam pouvin nati uve na. Hiche ho chu ibol diu ahi tun. Adol ta. Abana sei jong ti uve. Nute ho hin, ahithei le, insung hi ahoi apha kahepoi. Thengtah inei u ngai ahi. Isuhtheng u, bang ho jong pon lang lunga, film star ho lim ho pou ahiloule, ipi ham, midang dang ho lim jong angaipoi. Bang le vai koi a, isuhtheng a, ijut theng u, hiche kalval chu umpon. Ajo tengle chate ho jouse jong nop lang lum ham, ti ham pon. Insung jong hi, pon ho jong ahiloule, thil ho jong akoi louna ding ahai koma, ga kipalna thei a um ho lom lom hi, ilungthim jong kipah jou pon ahi. Chea chun ahi, ahithei ahile, minute hon jong, ichateu neocha cha ho chu, kengkoh koi dan, vonlen koi dan, muja koina ding dol, hiche ho jong chu adol adol a, insuhtheng dan ho jong ijil uva. Chukit phat le, kong le lheng ho sil dan ho jong phatah a ijil uva. Neocha cha hijongle, aneocha a kona, hiche ho chu ibolsah diuvin adei um in ahi. Insung hon, room sung ahin, chule i compound sung ho jong phatah a, iham a-ui athang ho, haltheng ham, bohmang ham, hiche ho jong chu ibolpeh u ngai in ahi. Chule pon sop ding dan, hiche ho jouse ho jong chu phatah a chate ho chu ijilsah u ngai in ahi. Chapang hi a bol thei hih lai inte, tia kibolsah lou, ahiloule, eiho chu ikigangsah jeh uva chu, amaho ga hilna dinga phat ipeh nom lou jeh jong hi maithei na. Iga hil ahile, phat, tekah chun, von sop dan ham, lhong jut dan ham chu iga hil a, bu hon dan ham iga hil ahile chu, phat chu hung lut jep a chu na. Ahi chu chapang kihil ahi jeh chun. Phat lut jongle amaho dinga chu thilpha naseipeh jeh chun. Tunin minu manlu tah chun, achate ho, a insung ho suhtheng, compound ho suhthengna jong phatah a agelkhoh ding. Chun aban sei kit in, nuten agelkhoh ding pen khat hiche lai hin asei kit in ahi. Uicha ho le mengcha ho vulin, amaho bou chu ngailutna neitah in, dottah in, sum le pai nanei u, talent chu namang un. Meidil le vangam kai thei ding nachateu chunga chun mang jouvin, vangam chonchan podoh thei nachateu chu boipi jouvin, najet navei uva in le lou neilou genthei chaga ho chu ngailu jouvin, ati. Tunin, nupa hi a, cha le nao la kinei louva, tia, sum le pai anei ho chu, ui mantam ham, ahiloule mengcha ham, ahiloule thil maimai ho chu, sum le pai ho chu amangcha uvin ati ahi. Ahinla hichea, lekha jih loupi tah khat chun, uicha ho, mengcha ho, hiche ho hi lam khat a, eiho thinglhang miten iha bol behseh pon, town sung lama um ho khun, iha chepi uvin. Uinou man jong khu 70,000, 100,000 lang chu. Kati chu, hiche ho pi khu, akichoh uva, alupna ding abolpeh u toh, aneh u khu, jingkah a aneh u khu, sang val val chu. Hiche ho chun mang hih un, nasum le napai ho chu, meidil le vangam kai thei ding, nachateu chunga chun seng jouvin ti chu. Hiche ho hi, kibol khel u. Ichateu sanga igel kha jo kha uvam. Eiho chu ti lom lom ding katahsan tu. Min ui mantam a ho cho uva phaidung a huna. Uicha training na mai mai a ho. Asing asing. Asem. Tulai a ho, American Got Talent kiti ho jong ho. Uicha ho la ga sahpi ho ti ho ho. Ahile, eiho jong kithanom in uicha ho po, pao kila, ipi ham kibol a, sum le pai tamtah sem jong chu ki, jum da lou chu. Chu ho chu ibol diu ahipoi sum le pai ho chu, ichateu chu ma. Ichateu neh dinga jong iphalpeh lou u, ichateu jong kipe lou. Uicha dinga kigel kho a, uicha jenna sum le pai tamtah. Ken kasei jin. Nikhat niteng le Pathen in vai ahin hop teng le, neilou chega genthei, insunga khutdoh, aga che jongle, don behseh lou. A uicha an neh chu le jingkah nilhah a sang val man. Mengcha ti ho na. Chuha chu tale na mat ding chu nikhat niteng. Chuti banga chu um lou ding ahi. Ichateu chu igel khoh diu. Uicha ho, gancha ho, thipai jeng ding ho. Gel khohna sum le pai tamtah isen ding. Chuho jouse sen sanga chu mi nu neilou, nu le pa in adalhah, asangkhol jong akhelna dimlou, asop jongle agot anga jeng ti ho, neh ding neilou. Chedon, chedon, choi adon dimlou hia, hillou hiva, tia mo gal se jeng ding. Hoilut ding, taopeh ding, neh phapeh ding. Chuho chu minu te ibol ngai. Chule minu te hin, ni ichateu hi, uicha ho gancha ho sanga igel khoh ding ahi. Ichateu igel khoh ding jeh jeh u hi, maljin ho sanga jong igel khoh ding ahi. Kati chu maljin chu gel khoh poute kati na lam ahilou. Loi khat in maljin gel khoh behseh in. Maljin hung lungai le, achateu chu insunga chu gileng lung mal. Chedon, chedon. Kageulim thei poi. Achateu chun kijen sa uvin. Kholai lama lhai un, ipi ipi bol ham hetalou. Maljin chu hao te kati na hilou. Maljin lop them chu Bible in asei. Ahilou le, houin a nahung jongle, mi nasuboi peh, hung da jeng in tia. Chapang neo ho chu kidalse ti jong um jin. Che che pon. Maljin um lai jong ichate chu ging khen khen a, maljin te toh ikihouna ho. Hoiya hung kipan a, hoiya hung bol, ipi bol a hung hi a, itobang a dinmun ham ti ho chu. Ichate neocha cha jong chu ga het pha chu. Houin sunga jong, chapang neocha cha chun, jana neitah houin sung kikhop ding ahi dan ho chu. Ajil u ngai chu. Jil lou a um ahile, alet phat le hun hetante tiu chu, alet phat le houbung suboi a hung pang thei ding ahi chu, neocha cha. Chun, chate ho jong. Tulai khantou dungjui ham kahe tapon. Achateu phone man tamtah tah choisah un. Tile chunga, cement chunga, poh tung tung in akilha jin. Display se jin, akah se jin, asang sang kisem jiuvin. Chate ngailut jeh a ibol ham na kahe pon chu. Chuho jong bol lou beh ding. Chate chu choisah lou ding jeng. Ichateu gel khoh lou in eiho jong hin. Phone bou hi iboipi kit ding. Chu jong ibol ngai lou diu ahi. Chule ichate, abi, bi na hile tia, phone pia, ihi jeng le, ichateu mit jong asuse in. Alhoh jong kipana umpon. Phone vet a kipanau anui ho khu chamkim lou ahi. Na itoh a. Ahilou le, ipi ham khat bol dinga iga bolpeh a, akipanau khu chamkim jo ahi. Hiche akipanau khun. Tekah chun ichate chu kholai a aloi le gol toh kichem nom hi chu. Ibol diu khat um chu, in mai ga suhtheng ham, insung ga hetheng ham, tui ga khai ham chu. Hiche ho chu ibolpeh malama, aloi lah chu aga jao le, bolpeh lou a, aga jao sang chu, akipana chu achamkim jo ahi tiu chu. Hichan gei chu hi chu, chate ho jong phatea, Pathen thu banga ikhoukhah u angai le. Otherwise, sei bang chun, nilhum kei in iboi un. In hung lhun teng le chaten in bop jongle, idalsea un ti ho chu ipon. Chate hi, mipate jong um le, mipate jong la jong sei ding. Minu ten jong, ipom u, ingailut u ngai ne. Ai, kachim e kachol toh, iti deu ding. Mi chate, iga pom chau hi, chate dia damna ahi. Hiche hi, isim thei u le. Ken chu nal tah kasim thei, nangman nasim thei diu hiche hi, ga sim khom u ti ve. Churachandpur lam pao hi o. Kati nge. Ken kahet thei dinga kan jih jih ahile. ROB chu ajao jeh a chun hetlou mai thei hin. Nute chun achateu chu ngailutna neitah, homtho tah in na, pomna phat nei uhen. Chate neo laiya poimo mama chu chapang a dinga nu chu Pathen tobang u ahin. Nu chun achateu chu kholai leng ho sanga lujo le poimo jah a ahi ti chu haimil hih uhen. Chapang ho chu nu in akaihoina noiya kipah le lunglhai tah in um uhen. Christian Home page 332 chu. Nute chun chateu chu ngailutna nei le homtho tah le dot tah. Na chate hi adamlou um jongle, nu chun a-ang sunga hi ngailutna neitah a pom ahile dam jing e ti. Ajeh chu nu ngailutna chu aga het le chu damna anei hi. Kadam poi kachuti ti jongle, lou khat gapeh a, ahiloule cheng 10 ham gapeh a, neh thei kachoh peh o boi, nana ho. Ayau yau e, iti mai thei diu chu. Chu chu bol hih un. Pu uvin, pom un, oi un, nao oi lai jong nei tang. Na, hitia chu ibol diu ahi, ati ahi. Adammo ho dinga jong chu, damna hoitah ding. Chate ho jong chu, alungthim u chu kipana nei ding. Chuchun ahinkho uva lunglhaina nei diu ahi, ati. Chate ho chu ngailutna neitah ipom diu ahi. Chun, chuvang hi chu Bible a kon ahi jeh in, gasim khom u chu, che achaina ding lam ahitan. One, two, three. Gamdang mi, kholjin mi, neilou genthei chaga, panpi ding neilou mite ho ngailu uvin, panpi uvin, kithopi uvin, atin. Eiho hi kithopi a mi panpi teng jongle, i insung mi jep, i namsung mi jep ahi, iti khelkhel jiu. Che chu hilouvin, panpi ngaicha ho jouse panpi dingin kisa uvin, atin. Abana Dorcas jong chu nasatah a, hiche alim hi namu le ihet jeng diu ahin, Bible chang jong chu ajou ve sim tauvin, ama jong apanlahna ho jouse chu minu te dinga vetjui thei tah khat ahi ti chu. Meithai ho jouse chu akimvel a dingun akap un, Dorcas in ahin laiya abolpeh sangkhol le ponsil ho chu avetsah un ahi, atin ahi. Adam laiya hichan geiya hi ana kimangcha mi ahi ti chu hiche lai hin mu dingin aumin ahi. Chun ama chu adam kit in, hilaiya meithai tamtah in Dorcas in adam laiya ana bol ho chu akivon ahi. Tunin eiho jong minu manlutah hiuva, idam lai nikho uva, ichate ding, insunga ding, society a ding, igam sunga ding, houbung sunga nu manlutah nahi a, houbunga kikhelna, chate hinkho, next generation society a dinga jong manlutah, ga phatah nahin sedoh thei uhi ti hi kaseidoh nom in ahi. Tu chunga hin lhagao langa kiledohna, damna, tahsa langa kijen ding dan, nepha donpha kiven ding dan, insung society le cha le nao etkol ding le pasal kah a um ding dan ho jouse kisei in, Pathen in phat pha eipeh kit uleh, muchi chivo, farm lang jong, chehoi bol ding, chehoi chin ding, thei jong chehoi kichin ding u, ti ho jong hi Pathen in phat pha eipeh le, chehoi jong chu sei ding. Keiho mu hi mu uvin lang, keiho het hi he uvin lang, keiho umnau hin um leu chun ichan gei nakipah ta diuvin. Christa nangailut mong mong le keiho jong neingailut u ngai, kati nom in ahi. Keiho jong Christa mina mi neikouna chan a hita hi huhhingna thupha le society a ding le thilpha jouse seidoh thei dingin, nangho jong taona nin geldoh jing un lang, nangho jong tu kema kona hi kikhelna loupi tah, masanga minu hitalouvin, masanga mimou hitalouvin, tua kona Christa dinga phat mukha, Pathen mite, nuten alhendoh, nupi lhingtah, nu manlutah hidingin, Pathen in athu isei ho jouse, nabonun Pathen boh tauhen.